maju, jangan mundur. Ayo pukul, ayo pukul, jangan mundur. Tenda parah, tenda takut, bila gemuk atau bocor. Gemuk, dino bocor, bocor, dino ya bocor. Pinat, dino ya bocor. Namun dino, orang ya bocor. Bocor, ya bocor. Namun bilang dino bocor. Ya, bilang bocor. Gemuk dibotak bocor benar-benar. Itulah istilah kerennya. Jadi untuk hari ini yang akan bertemu dari paguyuban Boris Bungkul dengan paguyuban Angin Berikut, dan sekarang ini masih pemanasan kaki Eko akan berhadapan dengan Rico Erbo. Raden Mas Mira Oka telah memanggil dua pemain diskusi mulai.
diperhatikan. Terjamah. Wah, ini rusuh. Jadi pengabuk orang yang kadang sehidung itu ini cinta kepada tanah itu patriotisme. Oh iya, patriotisme. Oh pantas ada patriot proklamasi. Apa itu? Oh orang cinta kepada tanah itu kembali pahlawan. Bahasa senjata. Angkat catat di situ sejarah. Wah, guru SPB lah. Ya ini nantinya masih berlangsung. Betul. Kalau sudah ini nanti dicatat apakah namanya ada roh, ada yang bagus, dan yang sekarang ini adalah pepadu dari ayam hidup atas nama Emir dan pepadu dari Tutur atas nama Ruslan. Ada dulu gerakan Ruslan.
Angkat di mana dan sawer. Lagu arah di situ balik, jauh tunggu dulu. Guntur kan nih main nih. Burik Guntur lawan Paguyuban Angin Ribut.
yang tetap mengingatkan tidak boleh merusuk, tidak boleh bergolok, tidak boleh Siap, siap. Nanti saya kasih pin. langsung pesan mau kopi apa saja, yang jelas ada kopi yang bisa diserut.
Bade ya ran oren. Luar biasa.
Wah, bentrok nih. Nah, malahan. Rock Tulen. Segera kita bersilakan dulu. Daraba, Vera, Sasa tersebut. Pasti auran sebelum mati tanding nanti. Ya, colet-colet lah. Ya, picture. Atas nama dijulur pangeran yang ribut tadi, paguyuban yang ribut akan berhadapan dengan Kam dari Celau Bubur, akan berhadapan dengan Celau Bubur dari paguyuban Bubur. Berhadapan dengan
Ya, kanan-kanan nyawer. Aduh. Ayo,